Hello, sir. Kajinu account a sum lakh 2 thot in kati chu nahin thot hitam? Kipa ume. Ole, ole, sir. Ningboi, na account a sum lakh 2 hung lut nam ga check ti. Hin check inge o, he o. E, hung lut ngut ahi o. Ole, ole. Hichea chun lakh 1 a chun iPhone nakichoh in lang. Aval val a chun shopping nache in lang. Nadei dei nakichoh ta o. Kei emergency meeting kanei in office a kache pai pai o. Te khongai tong o. Hung lhung pan pan a nakile got pai jing in. Kakino e. Hello, sir. Oh, 1 week natin. Ole, ole, tua kong pai pai ding tai. Ole, ole. Ningboi, 1 week tabang foreign a meeting a kache doh ding ahi. Bu ne lang che tang o he o. Naman ponge, pam langa kaneh ding tai. Kakino e. He o, nakoma seinom khat kanei chu o. Nasei ding kahe nai. Nadei nangai ho chu abona kahin suhbulhit ding ahi. Kache o, kakino e. Ipi nabol a tuchan chan imu lou nahi mo, jan pung 2 lang hita a. Kanatoh nei staff hi o, na imut soh le kakimut in. He o, nakoma seinom khat kanei e. Ole, seinate, kaboi e. Ipi dinga kei dinga minute 1 chang phat neipeh nom lou ham? Nang toh kihouna ding minute 1 jong phat kanei hih e. Jing le submit ding thil tampi kanei. Kakimut in ne. Yes, sir. File ho kasutoh tai. Kahung pai pai ding tai. Ole, ole. He o, bu ne sa in lang che tang o. Ajan ham ta chu office langa kona Sir pa vin kou chu. He o, nakoma seinom khat kanei e. Ipi jeh a jingkah kah le nei suboi jing kahem? Kakino e. Kache. He o, tunia hi kathusei nangai teitei ding ahi e. Ipi natoh dom lama, jingkah matah tah le nache a. Jan le natohna naboi den ji. Amasa neh le chah jong kine khom thei lou a. Nakom cha jong kitou kho lou a. Tua kalung kahei phat na. Nei tou khompi kha lou ham? Ipi dinga ham Ningboi, nahei mil tam? Ningboi, tuhin so kadang cha e. Kakiso tang o. Ipi nati ong? Pasal nei chu la nadu le kiso tang. Khon khat bou kaso tang o, kadang cha e chu. Pasal in jong kiso mo hilou pi a. Nangnu hin kalungset na kihet behseh jeh hi nei nuisat hi chu na. Na mi lungsetna jong avel in sei hih in. Mite khu ve tang. Min ajite jeep le car a po lele a. Achunga kai thei jouse kaisah a. Nang ipi ham nei lungsetna? Nangin tuni chan a kei mei chu a kache jongle, keng a nei sol nalai. Kajahcha e, nang toh kichen kha hi. Kaloi kapai lah. Tuni chan a ipi ham nei lungsetna, seiti. Oh, kahetai. Nadei nangai ho chu lekha hin, kei nasuhbulhit ding hin ngaito nange. Hin, jihdoh sa kakoi hi chu. Oh, chu hi ham nadei chu? Nasuhbulhit dan hin ngaito na ve tang. Office a kache kakino e. Nageldoh a. Nadei jouse. Scooty, iPhone, shopping. Tua hi thil themkhat bou kibat ahitai. Chu jouse jong hi kahin suhbulhit ding ahi. Chu jeh hi sun le jan a na katoh ahi. Tua jong hi thil themkhat bou kibat ahi. Chu jouse jong hi kahin suhbulhit ding ahi. Sun le jan a na kahin toh ding. Chomkhat genthei kahin thoh nalai ding ahi. Ahin laiya nahin jih nalai hin, nei lungset jingin lang, nei umpi jingin, ti vang najih poi. He o, nei ngaidam in, kei themmo ahi. Nei ngaidam teitei o he o. Tua pat in nalung lhai lou nima bol taponge. Kei koi kahi a nang kei koma ngaidam nathum ham? Nei ngaidam o he o. Nei ngaidam teitei in. Kaloi kapai ho umchan kana ochat jeh a, kichol man lou, an ne man lou a, na natoh a. Nei ngaidam teitei in. Bible a tahsan kinep ngailut aum in, hicheng lah a hin ngailut achungnung pen e, ati ma bang in, ken jong nang in nei ngailut ding bou kadei e, he o. Abon a ichepi ding ahi. Chen kakigong in. Kei tuni office kache talou ding. Shopping a iche ding.